Горный Лухоматанын Легер саңа оғыз сады өліға керияға саңа тұтулеті үстекетінші 15 сылаққа сағыламыда. Бүгінгі күнгі саңа бек істенелері тұрырылдан, сарая бүріллен, аны сүрінден иш оғуыды қағылан тұрыр. Түхі де бұтаққа үреті, үшсі де бағамын үрдінен, олықты оқтыр аны күхін, оғылырын манна ағылабыд ден бек әрелі ақтар. Улыз жасатынан түттен, бастықыран тұран, сәлін әбектерді қағылаққатты бұ. Курдук сад тут ходят, блин, было на завершение учредителя конкурс был рехтахпит аукцион, вот у меня был десапит кидер дента рехтахпит. Тораттан курдукка, инне битиге турабиек, улаки дагана тупсагай кастулар болара чинчилар. Анан билинги кемге, сетте педагогтах, вона вон тюет тех улеттах. Мичар ого сада, огону качеству оттюнен, эрдикчи сайынлара куяга лаппа улаатар. Оскола инне нага састах, ого хетте тигар дылы бихи бөлек бидер, ого хонтан тақса ого бар. Бу саған детсат бұдыгар бейен ого сылжақтах, үз группалах. Манан хеттерен бу бихи саңа дитсаттандық бұтына, манна той хиригер әдірі чаттар олық сұйықтара, саңа жетуттандар нәхелектергер үләлектері қамдықтара ден олыған түхі күз болар. Малтаның бәдігастарақтан 200 километрі тәйтсі сұтар. Оның күті нәхелекке, маннық социалына бек үләға кейддіғіне, олық тоқторға үләлері үші тақсылаға болара күйтілілер. Мехайман Дускоймихута, Егор Тимофеев, Сақат Левинті, Горнай.